Мӗнле кашни этем хӑй евӗрлӗ, кашни халӑх хӑй евӗрлӗ, ҫавӑн пекех кашни халӑхӑн хули те хӑйне евӗрлӗ пулмалла. Эпир чӑвашӑн архитектури ле Шупашкар тӑваймастпӑр. Мӗншӗн вӑл пирӗн ҫук. Шупашкарана чи малтан кӑштах хулалатас пулать. Европӑлатас тенӗ пек ӗнтӗ ку пулать-ха, е ҫук? Ҫапла пултӑр.